Tima, tima, chɛli ya di valibu tima. Laɣiri mani paɣa doo kam mi di laɣa tamali paɣa an ka taɣa firili ŋun bɛ n bua gɔsiya n dola ki kpeya guŋ bɛ Range Rover ka o yɛn nya ka lova shɛbiya n bɔrila ŋun mali kɛchɛ ŋun mali loori ka chɛchɛ ŋun yɛn chaɣi bi Yɛlimi yiɣisim ka di pali. Paɣasaribila. Ka naan kpuɣili bɛ niŋdila suhupiɛlli Yisa. liɣiri Miss Kenzie go get it liɣiri n chaɣi a shine ni ra ka kpa scary Kamina. You look cute Paɣasaribila kamina. sexy Ghana girl an ka tooi forget it Halal Kamina. ka bɛ won Kai, mbeja, Fatima Kanya. Hey, mbeja, Fatima Kabanya. Nyasin nyasa yulin nyasa. Ŋɔ yɛn dali din malisa ka di din nyaɣisa ŋmaŋ ŋmaŋ. N ka o naba polo. Amaa laɣifu ka niŋ bɛ ni yipa ka bɛ kɔrigi buŋ. Wai, wai puri. A ni zaŋ nyɛ binshɛɣu ŋɔ Naawuni ni bɔha tim nyin Sheeche dan ka bua nani a ba lan nyɛ Naawuni ni bɔha ŋɔ mini ba a bi zaŋ a jɛŋgba kpiɔŋ maa zo kpe a ba bia na kuma suhu ŋɔ ka ka ti gɔri niŋ zaa Sheeche ŋɔ o pupuga banda yɔga na piɛligu wa a mali nɔnɔm zaya A ba maa laɣa din nyɛ o da suje. Naawuni zuɣu yi ŋɔ ni ma kpi ŋɔ. A ba piri maa m-bɔŋɔ. Ŋahiba, a nya kaman a so chaŋ bɛ yiŋa nti niŋ lala sheekinta kaman yili so beni eh? N di so ko n-saɣim la a ninni a ni ʒiya ŋɔ ŋɔ ninkpara di gu a ka a ʒiya bee pilasita nim di kabili kabila. A nya a ku ti a maŋ jilima ka bi kpɛri ti ni gaŋdi yɛla ni. Ti ni gba yɛn ti a la jilima, amaa a ni bi ti a maŋ jilima, to a ni nya a ni ku nya shɛli. Man Kayla, mani n-yɛri a maa, di zuɣu chɛ ka di zani a tariga, di ti lan buɣisi ma ti ni kani ŋɔ cham ka n namda saɣim a tindaan dali. Chɛ o da namda maa. A tindaan dali. Alisha, Alisha a ka alaafee bo? Alisha, a bɛra bo? N sa kana nti yɛl a mini a ma yɛlimaŋli zuɣu, ka a neei biɛɣu ŋɔ n-zaŋ a zo ka yi liri ma na bee o tɔ n-kanna. Wula, naŋ zuɣu m ba piri ŋun jɛrigiya pam ŋun tooi ku chani ŋɔ bee pam marafa shee karanti. Wai, ba piri ŋun ni ku yɛn niŋ ka di pa marafa shee karanti. Gaja niŋ yom. Niŋ yom, niŋ yom. Gaja lɛbina. Wai, kado, kado, kado. Bɛ kana ti yɛli a mini a ma yɛlimaŋli zuɣu, ka a zaŋ a zo ŋun kpini kpam kpɛma bɛ ka di kpe mɔla ŋɔ maa. A a ni daa chani ŋɔ, bɛ ku pa doo yoli ŋun ni bi mi din kpɛri shɛli zuɣu. Ŋun dee yɛn nya ka o yoli yiɣisi. Bia ŋun chaŋ ŋun gbuna n-naai ka o sola sɔŋ ŋɔ. Shɛge, bɛn kabili ŋɔ, a yiŋ zaa n-kpe beni. A yiŋ zaa n-kpe beni. Daan duri n-wa. Toma, toma biɛla n sa bala. Ma biɛla n sa bala. To, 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 to biɛɣuni ni liriya na ka yi ti baŋ di chɛ yin kpɛma a ni tooi kari kariya din ni. O bi yuui ti ŋmaɣiri katapiri ka yu. Nani, nane, two five. Come on, come on, baby. C'est moi daddy sugar. Lovely, lovely, baby. We did it, c'est mon way. Baby. Kɔŋ kamina. Duu ŋɔ lana o baani. Ha? Nyɛ duu ŋɔ lan baani. Mari n su duu maa di zuɣu ka n yɛn nyɛ ma maa. N su du din sani. Ka yi kana ti paɣa maa ŋɔ lee yina. Yi kana ti paɣa dundoli maa banim yina duu maa ni. Bɛ wula yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa m-bala. Ninsali be duu niŋ bizi ka yi ti kana ti gabiri ninsali taha. Wula yɛtɔɣa m-bala. Alaafee. Yi bɔri shɛli yi yɛrimi ka ti nya yi bɔri binshɛɣu maa ka chaŋ ka kpe ti doli. Nyama boli n duu maa ni ni o yina. Nyama ti bi diɛmdiya m-maɣi o. Baby! Nubo! Baby! Hello, baby! Oi! Wula. Nima bɔri duu maa. Ni jɛba ni duu maa ni. Bɛ zaɣisim ni bɛ yɛli ti bɛ bɔri. Ka ka bɛ daŋ n-zaya lala gaɣila gaɣila la, a mi yaɣi bɛ nina la. Goli ka. Nyama! Compose yourself. A wumya? Gbaai maa noli ni ti tubu. Gbaai maa noli ni ti tubu. Baby! Oh! Wula, ya polo o dagbaŋ m-bala. O lee nyɛ a baby. Hello. No, woman baby ma na mi. So mo la ta. Aba shukuru baba. Bo, mo ma ma chang. Bole lu ko. Baby. Karol lura. Awole o. Oh, ti in in ʒiya ŋɔ. New year kam sokam bɔrila bin pala. 2018 gariya 2018 ka yi ni lɛbi maa 2019 bɔŋɔ new year new things ka yi zaŋ yi maŋa ka a ku ʒiya ŋɔ tini maŋmaŋ yi pa bɔra binshɛɣu din gbabira a yɛn bi binshɛɣu a yɛn zaŋ niŋ ka di ŋmanila a na yɛn dila wahala biɛla ka di gbaba a ni ʒiya ŋɔ a ku tooi lahi gbabi di ŋmanila mɔɣili a ku zaŋdi mɔmɔmɔmɔmɔ di ka nyaɣasim shɛli Yɛlimi nudirigu lan ŋɔ ni o di labi ŋɔ a di ŋmanila o niŋdi ma la waligu. Na mali zanna. Ban ti mali zanna. Yikpɛrilana ŋun ŋuna ka yɛtɔɣa shɛli n nyɛli ti daa tumdimi ka ti bi lan tumda job done. Yi mini bi gumdi silimiinsili maa, ya ti mini ya tuma maa di naai ya. Zomiya Naawuni zuɣu, yi daŋ ku ʒiɛm. Ka lala ŋɔ ka yi yɛn niŋ? Nyini, fom a noli. M ma ka a booni nyini? Yi daŋ ku ʒiɛm ŋɔ maa, yi yaɣi dabba ya kundi, yulimiya ti ni bi bɛ ti ni siɣisi ban bɔŋɔ, yi kpɛn ʒiɛm Naawuni zuɣu. Yi bi yaɣi ŋɔ di ku lan tooi gbabi, yi bi yaɣi di ku lan tooi gbabi. Nyini mɛ zaŋ chɛ ka a bi shiri kɔri a zee sarigi naan viina pam. A ʒiɛm. Sarigari naan veeni niriba ka yi ku tooi kpaŋ maa chaŋ ti kuli dabba bee yi ninkuri taba ka gaa ti chani doli young boys. Nyini. Ka zabili nyɛli. Ka zabili nyɛli. A ni zaŋ a nuu ŋɔ din be ka tooni maa ka a zaŋ li na tooi daŋ. Ka zabili nyɛli ti mini ya biɛhigu n-niŋ ma. Baby, ŋun bɔŋɔ maa di mali o suurami. Zaŋ labi ŋɔ. Nzo. Ti chaŋ. Job done. Be black, uno think turn up, turn up. TZ Empire, we are mad up, mad up. Survivor. Timo lari ka o chaŋ da bounce O yi niŋ makeup maa ka a fix o horns A yi zaɣisi o yɛn chaŋmi dolila dons Ka bɛ ʒili o loori ni ka o niŋdi runs Yomo, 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 yomo Timo lari ka o chaŋ da bounce O yi niŋ makeup maa ka a fix o horns A yi zaɣisi o yɛn chaŋmi dolila dons Ka bɛ ʒili o loori ni ka o niŋdi runs Yomo, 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 yomo. Paɣasara maa bi bɔrila shɛta. Dem no care if you slim or fatter. Dem care zero if you cool or hotter. Ban bi gbaari ya ŋɔ bani lihiri pawns. A yi tindi bihi ŋɔ bin piri ka tons. Naa yi bɔri ni a nyaba shee a fiili forms. A yi bi yo o ku pirigi bɛ to. Shee a tirisila nyaaŋa ka labina ti to. Paɣasara ŋɔ tumtumsa di barigari ni to. O yɛn dihimi hat-trick ka Samuel Eto'o. Rich man girl a dey idle. If you are broke your love is survival. Ai, zuŋɔ daa maa, di ŋmanila di dola tiŋa bee wula? Naawuni zuɣu, ka maasim maa yaa be shɛm maa, ka n kpari bɛ nuu Voli simya o, voli n yaba. N guhiri bi je zani. Niŋ makeup maa ka fix o horns. A yi zaɣisi o yɛn chaŋmi dolila dons. Ka bi ʒili o loori ni ka o niŋdi runs. Yomo, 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 yomo. Timo lari ka o chaŋ da pons. O yi niŋ makeup maa ka fix o horns. A yi zaɣisi o yɛn chaŋmi dolila dons. Ka bi ʒili o loori ni ka o niŋdi runs. Yomo, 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 yomo. Bɛ bi diri Ghana laɣiri bɛ bɔrila dala. A binshɛɣu yi bi tumda a nya bi true colour. A yi su piyopi yuŋ kam a ni chani doli pala. A yi bi kaɣisili gba one time a nini ni gala. If you are broke like me you can use format, matrix or substitute them in a commas. Eldama go work pan you like them doormats. Pay them, pay them and take your respect. Pay them, pay them and get your respect. Pay them, pay them and have your respect. Area mama. Hey! Area mama. Welcome. Area mama. Thank you, thank you. Area mama. Hey! Mama, nabi zuŋɔ mini n doo n-chana. La, eh, ka n ŋɔya long bee short? Long ka ti bɔra, long. Oh, long? Long, Yi maa long. wuɣi, yi wuɣi Alala, yɛlli alala, alala, kusa. alala, alala. 500 Ghana cedi long. Nama show yimya levels man bɔri ni show niriba li. Area mama. Area mama. Kai. Mama mama. A tuma daŋa. To mari niŋya. Tani ŋɔ tani bi zaŋ ti tuma ta. Taapɔŋ Ala n bala. Ma pa pandai maa n bala. Ala ni pa pandai. 50 Ghana cedi n bɔŋɔ n yɛn 500 Ghana cedi 5 million. Jesus is Lord. Chai. Chai. Wula, yɛn zaŋli ti ma. Mama, chaɣ nyɛ binshaɣu chaɣ bom pa. Daŋna ka bom pa. Chaɣ zaŋ Mama mana ka bom pa. Mana ka bom pa. Mama chaɣ n Chaɣ zaŋ zaŋ mun maa tiba. Nyɛma, zaŋ mi la a namda. Dee ma ka n zaŋ zaɣ mun maa tiba. Din gama di kan kan. Eh, cho nyɔ mali shɛba. Mama zaŋ ti ti ka ti shɛm. N chaŋ ya, i bɛ n da. Eh, di saɣaya to ni bɔri ni yɛla shɛm yaa. A yɛ ti bɛ maa n da zaŋ ti laɣa. Nyɛma, di gbabirimi. A nyɛ, di ka n ŋɔ, di gbabirimi. So, i ti zaŋ laɣa shɛli. Zali ka n bɔri pam, di gbabiri gbabo. Ka lɛ, binshɛɣu ni yɛn daŋ kuli n ti tum maa. A nyɛ i yɛn tum tuun shɛli maa din ka n yɛri maa a nyɛ man chɛ lala n ku bɔri ni a baŋ ni kaman ti level di yaɣi lala. To fam ka wum pumpɔŋɔ yaa pumpɔŋɔ eh zanna a nyɛ n bɛ tuun shɛŋa maa Naawuni zuɣu yi bi niŋ hankali hali kɔba yi bɛ yi bi chɛ lala tuma ŋɔ maa ko na hali kɔba bɛ a nyini Kɔrisimli ka tom ŋmali. Mani ku kɔri ni nima ya kɔŋ la zani pa shɛŋa di ku tum ni gbaagu ka wuɣi li. Hey! Fomya. A baŋ ma. Ka nyina a baŋ ma. Teemiya. N baŋ ma fɛnga. Lihimiya n ninni. Lihimi n ninni. I baŋ ma. To yi nyɛ zuŋɔ ni gbahaya gbahiri shɛli maa, m bi nya ŋun yɛn yɛli faaya bahi kpe ŋɔ. Mali sani ŋɔna. Ayi. Mali sani. Man nyini n-timdi ba maa. Ya. Ya polo ni ya. Man mi kani, man bi mi ba. Sani na, ya ayi. Sani ma. A yi ni gbahi ba gbahiri shɛli maa, m bi nya ŋun yɛn yɛli faai ba bahi zuŋɔ dabisili. A mi yɛn ni a yi zaŋla a nuu pahiri li, ban puyi niriba ayi maa tabili. Yaɣa yi ni mali sani, a ni nyɛ ni gbahi ba gbahiri shɛli. Yi yɛri ka a bi fa a noli ka ʒiya niŋdi la ni kpahi tapaɣa ka a nya. Sani Kuɣa ʒe niŋda. Yi nyɛ zuɣu ni bahira bahiri shɛli maa, m bi nya ŋun yɛn faai ya bahi kpe ŋɔ. A bi yaha nuu ka ni zaŋ zuɣu ni ti tab ti ya. Naa. Alaafee. Landlord, alaafee ka ti kana. A yi shɛli din be baa tiŋ ni ŋɔ maa, ti wumya ni a karila haya niŋdiba maa, ka ti mi di bɔri duri ayi din ni, ka yi chaɣ ti kana ti yɛla ni, ka chɛ ti giliya pam, ka ti na bi nya duri. Yi bi lahi nya duri, don yi tuma ŋɔ maa bi saɣi ni nir zaŋ o yili zaŋ n-haya ti nya. Lala yili maa M ba piri yiŋ m-bala ka m ba piri ŋɔ kani. To m ba piri ŋɔ maa ni kani o maa, o bihi mi na pɔrimi. Kaman n zaŋ li ti haya, ya bi yi yo ka mali yuun bihi maa shikuru. Ninvuɣ maŋli bi kpe duu maa ni. Yili maa ni ŋun ti ko n-kpe, di yi pa ŋun ka paɣa ka n-kpe ka zaŋ yili maa lɛbi di kaliba lahi, naɣila ŋun zaŋ li lɛbi kaliba lahi. Ka wula kaman m ba piri yɛn kpi, ka man yɛn zaŋ yili maa n-haɣi li tiri kalibanima. M ba piri maa niŋgbuna yɛn maami. Di zuɣu yaa nyama m miya ŋun bɔŋɔ gba m mi o ka a ʒiya dapali maa, eh, a ʒiya bia maa nyaa. Ya ka a ʒiya bia la nyaa. Man miya ka mi yi zaa, yi tuntumsa ŋɔ ŋmani ya yiŋ yinim ban bɔŋɔ nima. Di zuɣu yaa n ku haai ti nya. N yɛn haai, yɛn haai m-ti ŋun mali paɣa bee ŋun be doo yili. Hee. Bokobina. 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 We see Bokobina. We see Bokobina. Bokobina. We see Bokobina. Jones have thugs and the De La Vega thugs. Stop, bang, stop, man. Wula ka a yɛli maa? Hello, ya ti bɔra dura ayi. Yi bɔri ni paai dibanahi? Dibayi? Dibayi ka yi bɔra? To eh, yɛlimaŋli nir ŋun yi ku kpi o kpim maa, yi ban na beni yɛn di dunia. To di zuɣu yaa, yɛlimaŋli n dina vahiyam maa, dura ayi maa yi nya. To amaa din beni ka n yɛn yɛli ya nyɛla, du yiŋga n yi diri ya pali tuhili ni kɔbishii ni pihinu. To m mi ni nya ŋɔ maa, a mini a yi kpɛrila ŋɔ maa yi niŋ ninvuɣ maŋa pam. Di zuɣu yaa, n yɛn yihi ya kɔbisiyopɔin ni pihinu bahi yi zuɣu ka di deeri ya kɔbishinu. To amaa din beni nyɛla yi mi ni landlord gba ni ʒiya ŋɔ maa, yi bi nya ni be sambani duu. Yili ŋɔ man ba yiŋ m-bala, amaa yi nya ni be sambani duu. Man toliŋ doo n-ka paɣa, to di zuɣu ni zaŋ yili maa tin ya ka booya. Naawuni ti niŋ yiko ka n gba kpɛna ka yi dee ti ma kom ka nyu bee wula? Hello, a ka problem. Kom Naawuni. Dini n-nyɛ li. Ka daa yɛtɔɣili ŋɔ gba ka a ni yɛn yɛli ka na zaŋ to birilim shɛm maa. Yɛlima o ka o wum. A bi nya yɔɣi. Du yiŋga zuɣu ka yɛn yɔra, yi bi yɛn yɔ du yiŋga maa zuɣu. Lala bo. Landlord. Yi bi yɛn yɔ du yiŋga maa zuɣu. Saɣa yiŋga maa ka yi ku yɛn yɔra ten siri. Landlord n chanimi ka ʒiri ba. Di zuɣu muɣisigu ka din ni chɛ ka a suhu doya. La. Di ŋuna yɛli ŋɔ yaa. Saɣa ŋun polo yin ka ka n zaŋ li tahi ka yi ti nya duri maa. La ilaha illallah. Oi, Mariam. M ba duu. Abba nyumbila zaŋ o kaɣa kpaŋ gba. Abba Mariam. So ku yɛn chaŋ la Abba kuli Naawuni. So so ku fama bahi. N tiri ni yi yɛra ka a pahiri Mariam zuɣu maa. Zuŋɔ ŋuna mali nidahi ŋɔ ku nyɛba ka bɛ ku do bindɔhi maa zuɣu. Mariam. Ka a nyɛ ba yaa? Man, n ku sola puuni man ka so n-nyɛ n-yɛli ma, man ni dahi ŋɔ n-nyɛ ba, ka Mariam mi ni do a bindɔhi maa zuɣu. N do m bindɔhi zuɣu? Naawuni zuɣu, Mariam mi ni. Ai, Naawuni zuɣu, wuni n-tira a yɛtɔɣa mali lahiʒibisi pam. Ka bɛ yi do m bindɔhi zuɣu, bɛ tiri a lahiʒibisi. Ai, Naawuni zuɣu, man mi na yɛtɔɣa shɛli gba ka a gbɛri vuri ka n ku be sambani polo kanna ka wum ma, ka ti nya m bindɔhi zuɣu yɛtɔɣa. Nachimbila ŋɔ o zaŋ maŋmaŋ doli bindɔhi maa zuɣu ka di niŋdi n sani. Ai, ai, a yɛtɔɣa din mali lahiʒibisi pam. Naawuni zuɣu, ŋariba a zaŋ maŋmaŋ doli ka di niŋdi Ai! Mariam, di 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 saɣindi n suhu lala. N di n-dii je diɛma lala. Naawuni yiɣisim. Ŋaaba! N sɔrɔ kanna. Ka a ni yɛli shɛm ka a di chani shɛm maa, maa gba zaa mi ni Dagbanli puuni bee Musulinsi puuni soli kani ni doo zaŋ bia n-dini o ma gari o zuɣu bee di beni? Ka a gba mi daliri shɛli zuɣu ni nya ka yɛri lala yɛtɔɣa yɛri ka taali ŋɔ maa. Naɣ shɛli a ni gbubi ŋɔ maa mi lahi yɛn zaŋmi ti ma zuɣu ka m pahiri m bia maa zuɣu maa. Ka ban yɛli ti naai ka a zaŋdi a liɣiri suri yira, wula yi bi mala? M mi lan tam mi sɔŋ duu maa, din chɛ ka n yɛli ma m mi zaŋ ti a. Oi, ŋahiba, ni ŋuna a bi yɛli. A bi yɛli. Sala liɣiri m-bala. Yaha di nyɛ taba liɣiri, a bi yɛli. Liɣiri maa n ku tooi di li. Nyama di diɛmdi ma, zaŋ ti ma. Zaŋ liɣiri maa ti ma. Yaha di diɛmdi ma yee, zaŋ ti ma. Liɣiri maa hali girɛda ku tooi yihi. A yi bom ni lo shɛli lɔra yihi liɣiri maa bee? Hali a ni lo gabisi gba di ku yi. Ŋahiba, di pa shɛli ni bi lo shɛli lɔrigu maa, a daa niŋ diɛmdi mi. Maa dee ni tooi zaŋ a ma dɔni ni di ka shɛli. Ee, a ku tooi zaŋ ma dɔni. A ku tooi zaŋ ma dɔni. Liɣiri ŋɔ ka n nya ka yaa yi zaŋ ma dɔni di ka shɛli maa, ka a mi ti zaŋdi a liɣiri sura. Di zuɣu yaa. Baa hɔɔ ka a piri, a yi je girigi dee ka a zaŋ liɣiri maa ti ma. A mi bɔri a gbubi ʒili yi zaŋ liɣiri maa na yi. N ku yɛn kuhi la kuui ka fa ŋɔ ni yina sɔŋ ma. Din ŋuna? Ɛhɛ. Din ŋuna bo? Maa di ni tooi zaŋ a ma dɔni so yɛn zaŋ n ti a ka n ti kpe ka n ti zaŋ a dɔni. Ka a zaŋ ma n dɔni. Chɛ ka liɣiri ŋɔ kpɛla n nuu ni pui. Shee n gba niŋ pui. N tiɛha biɛrimi bee o? Pa jɛrigu n-nyɛ ma ka ni zaŋ ti a ka a kuhi a ni di yɛli shɛm maa. Yɛma ŋɔ a zaŋ ti ma ŋɔ n ku kuhi. Din tooi niŋ ka zaŋ ti a ka a kuhi. Aai n ku kuhi. Aai a ni kuhi. Aai. Aai. Ai n lan kuhi wa bari saha yi kuhi m maŋ gbuni ka n vi. Aai a ni tooi kuhi. Ai. Ai. Yɛma zaŋ ti ma. Ti kpɛm. Kpɛbu ŋuna n ku kpi chɛ a liɣiri ŋɔ kpɛ n nuu ni. Yɛma zaŋ ma kanna. Area. Mama. Area. Mama. Nyama, n ku bɔra kaman buyi maa. Buyi maa ni ku beni, ti ni yɛn chami ti niŋ yi ni bɔri shɛm, a nya lala ka o di. Man ni ʒiya ŋɔ, buyi maa ni kani bee a ku ŋme taab n surugu ni, ti ni je lala nira. Ti yoomi yooyooya buyi maa sɔŋ ti. Kaman buyi maa ni ku beni yɛn niŋla paati kaman n-ti ka sokam ku ŋme o bihi. Dinzuɣu ti ni bɔrila Area! Mama! Area! Mama! Baby, just bend down, bend down, pause. Baby, just bend, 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 bend down, pause, pause. Who be that? I say who be that? Who that? Who be that girl with the big nyash? She tell me say your name when I sherry fat, sherry body chocolate like a kitty cat. Bring it back, oh baby, bring it back, oh. See the way you want like you for Trinidad, oh. Oh my God, oh look at that overload, oh. Overload, oh, 'cause it let it go slow. So easy, baby, I be biggie man. Plenty money, but I no fat. Money long, I'm a too fast. I be number one, I know they carry last. I me like a sensi million. Tomorrow chilling with Carolina. And everywhere I go, money rolling in. I feel this sound from the other side. Well, my girl is there. Well, my ladies there. Oh, my ladies, oh. Who be that? I say who be that? Who be that girl with the big nyash? She tell me say her name and I said it fast. Sherry body chocolate like a kitty cat. Bring it back, oh baby, bring it back, oh. Baby girl, the one like a Trinidad, oh. Oh my God, oh look at that overload, oh, overload, oh. Come let it go, so. La ilaha illallah. Sallallahu Muhammad Rasulullah. Yina yo la fita. Yele jimu. Gaje bi wake up ma. Landlord. Hey. Come next one. Come now. Nkonwo. Yini. Come now, come now, come now. An de shɛm ŋɔ zuɣu yɛ bi tɛhira pana n nyɛ bin tɛhira la mi tabita pahi ye la mi tabita pahi laa ka n yɛrɛ maa yimu nyima bɛ o nyimo nyimo What? Isma. Nyimo. Landlord. Hey, abin cha. Garsa. Queen yɛli Abin shɛli. mo lapses. Landlord. San Queen di fila, di la. Oh. Landlord, bun kuta ba yeli ŋɔ o. Dan ga san ni. Zan luri. Hey. Nyini. Queen. Landlord. Queen a ku yɛli shɛli. Yeah, no joke. Hey! You stop five times. Come, hey, my friend. Queen di fila. Mama, mama. Hey, Landlord. Nyama, hey. Landlord. Hey. Landlord, Ban so ma- hey, ban so tell you magana. one thing. Hey, ban so magana. Slap one one. Slap. Slap the door, slap. What? Area number. That passé. Nyama, nyama, Oh, Queen, say something. Oh. Shale, nyama, cool down. Nyama, landlord will understand. Nyama. Auna. Landlord. Makamenya. What? What? Landlord. Abba, kutaba. Queen, say something. Ah. See, landlord. Hey, You see what you are doing. Landlord. It doesn't matter. What? Doesn't Landlord, matter. nyama ni kurgula. Auna sorry. Nyama. Landlord. Come la kona no sha. Mama. Hey, come on, come on. Come on, Yachina. Go over there. Go over there, my room. My house. Landlord, pass you, landlord. What? Come. Abba, landlord. Go. Hey. Come. Are you fighting me? But say 1 1 now now. That is Eh? Landlord, come on, be your shama ka nan da da butu. Da da like an nan shama da da ka sama. Na so Abba. You done it, Yili? Queen, Zuma, how you? How you? Because what landlord? On to survivor. How are you alive? Nyama on tell na goro so ka da bian baga. An labo ta pa shema. Hey. Queen, an yar shama za. Duk kan mana ta disgrace ram. Wala ka nan shama. Anyami Nasara. Anta abu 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 ci ko Nasara. wanda ya asumi yo. Landlord, an ya nyo shama. Cikar zan targa. Hey, Yimna, Yimna. Yimna. Yau ta tafa. Oi. Landlord da kunnu. Queen yaran shirin. Da kunnu kare su. Nyama. What your levels? What you? Mun kuma yi landlord. Nyama, yi ke farko. Wuce ya yi ka ta ko ba. Cire farko yo ka ta ko ba. Tamiya bin yara ma ne, tamiya. Oh babe. Nani ne shi? Mami mu gaje ya gumu na lan can ka ti an yi ta ba. Ami tun funin da lan sha mai. Mami ya ka program. Da ŋuna din nyɛ binshɛɣu kam ni kɔɔla. Oh babe, ni ya yi shi. Okay, okay, di ka program ni kɔɔla. To. Salim, bula ka a bɔri ni n yɛla ni a yi bia ŋɔ yɛla. Bula ka a bɔri ni n yɛla eh? Bi gaŋ maa bi so bi yɛri kpee yɛm bi yɛltɔɣa ka kɔrisi ka a foosiri kpɛri o ka n yaa yimo yɛla yimo yɛla bi bo ka a be shɛm maa eh? A ni niŋdi shɛm maa laa maa bi niŋ Naawuni zuɣu bia maa yimo yɛla ni he ya ŋɔ paɣaba di paya paɣaba kanimi a ni chaŋ ti be luɣu shɛli polo maa ka a kpɛhili shee n bala ai a gba zaŋ a ni niŋda di ŋmani tiŋkpaŋ ka a yina nyɛ ku nyɛ bi so ŋun yɛn be dundɔŋ a ku bɔŋ Sana Naawuni zuɣu a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa di bi viɛli zaa Naawuni zuɣu. Rashi, kama ma ni yuuna kama yuuna a bi siɣi Rashi nima. Eh, a bi siɣi Rashi nima ma ni mi Rashi nima Naawuni zuɣu kama nyɛ yiya ko lemi alaji COP lemo so ma ni yuuni nyɛ ŋuna Naawuni zuɣu biɛri mali ma bia ŋɔ ŋuna Naawuni zuɣu a yɛn yi ma o ni Naawuni zuɣu mina zɔri naam maa. Wai aba mina zɔri ŋɔ maa yuya pam ne bia ŋɔ ŋun zuɣu ku tooi ŋmaai ti zɔri ŋɔ maa because man ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa n mina a tiri fun bi zabira an yɛla bo to bia maa mi ni niŋ ka o be shɛm ŋɔ maa to Naawuni Naawuni pun niŋ yɛla ti ni lan yi ma shɛm di nyaanga ti bi viɛlli Naawuni zuɣu so din zuɣu maa di nyɛ shɛli kam ka ni kɔɔla Okay, okay, a ka program. Di nyɛ binshɛɣu kam. Okay, ba clap maa na a yaa chaŋ. Amaa mi. baby. Welcome, welcome. Oh, thank you. Ka zuwa da wata ban ya sa ka ya ta Kristina. N ya ku. Ma lafiya. Kan ko lafiya. Bismillah. Mon kansa. Jima ma. Ka ba yi jumla. Mari a tu ni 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 ri a ni ma ma sha. Ta so je ba so ni. Anta. Nende wula. Gafara. Alaafee. Alaafee. Ajiya ti yi kpɛrili n bɔŋɔ. Eh, wula yi kpɛrili. N girlfriend ba mi n bɛ sambani. Wula n nyɛ a girlfriend? N ma n bala. Waɣa niŋda ka bi waɣa kɔhira. Ajiya wai shɛri bi ŋmahi. La. Tamali zaa mi bi ŋma shibu ya. N zo n bɔŋɔ maa yi kpɛrila n bala. Ka o mi niŋdi o? Shɛta n bala maa. O browsiri mi. Next time a bi maa yiŋɔ maa. Naawuni mi ni ku tumdi o tuma doli soya maa. Wallahi n ku pili tuma maa n pili yuui pam. Zuŋɔ yuma shɛm n ku chani maa. Naawuni daa ti niŋ ma katali ka n gbaai silimiin so. So a yi silimiin ka laɣa bihi ka o mala. Ka bia maa n wa ka nia be ka ti zaŋ mali zaŋ kpa o polo. So naawuni daa yuma ka n gbaai lala silimiin maa ka o di n sahi laɣa kara ka ti niriba maa gili ti n zuui o. So a yi ʒiya ti ni ʒiya maa ka ninvuɣ bihi nyɛ ti. Nyama, bɔɣi zaŋna kamina. N nuu faai ka n nya maa kamina n diɛm ti saɣi nya kamina. Ŋuni n-nyɛ ma la di niŋdi ma mi kaman yim o ni diri o nina bɔɣi zaŋna. O yi zaŋna yili ŋɔ n-chaŋ m-pɔbi n nini n-nya moto ŋɔ yili ŋɔ ka so nyɛ pipa piiga yili ŋɔ moto nini moto yili ŋɔ Ka daa nyɛ yoma sam shɛli m-bala. A ti kahi dibu a sunsuun ŋubbu din ku pirila moto kura ŋɔ zuɣu. Man di wahala n-zaŋ n laɣiri n-da tiri a mota a ni a fali bee n-da bariti a ni a nyu. N yɛl a mi yaa cham ti nya ninvuɣ maŋa ban yɛn zaŋ loori na yi ŋɔ ka fɔŋ ŋɔ nim gba nyɛli ka baŋ ni yɛlimaŋli kpabiya paɣa bia m-bɔŋɔ maa bee ka lala. Ka a ni zaŋ shɛba na ŋɔ maa, bɔndali ka di ti nyɛla ni bɛ ŋma kom, ŋuna n-lan yɛri bɛ ŋmahi, ŋuna n-lan yɛri bɛ ŋmahi. Chama cham ka ti cham, ka ka diri zunzuŋura cham n-ŋɔ zuɣu, moto kura ŋɔ zuɣu ninsal ŋun zaŋ o laɣiri da tiri a maa o ti deei ni o vari. Chama cham kpe. Nasara ni bola ka a kpɛ ma na shɛm ŋɔ maa di niŋ ma nyaɣasim pam bɔ n chɛ ka n yɛli lala ni daa kana ti nya a shɛm di nyaanga ni wumdi yɛltɔɣa shɛŋa ka n ti boya ka a kpɛna shɛm ŋɔ maa man bi tɛhi ni a lahi mali liiga ŋɔ tiriti bi gbaai niɛma na to di zuɣu Naawuni ni chɛ ka di nyɛla a taɣim ma n mi ni bola maa na Dagbamba yɛn ni wuhi mali naba anahi maa o gba chi dinna ka zabili zuɣu ka n bola zuŋɔ ti bi yɛn zabi to amaa man kuli kpuɣili mi ni a daa chirimmi maa doo yili mi gba maanila paɣa zuɣu ni bola maa m malila n vi zɔri yiŋ ka o kpɛhi ma vi ni pam Dagbamba mi yɛli ni bɛ bi diri sakoro toli nyaaŋa di zuɣu m bɔri ni n zaŋ a ti lala nachimba. To m mi ku tooi kpahi yaɣi m mi ni bia nya to amaa bɛ bi mirisiri shiniɛŋ n-kpɛhiri voli ni. Di zuɣu m boya mi na ni n ti piila nyila ka naan chɛ ka bɛ chani ti puhi a paɣa. Yɛn yɛn zaŋ a tila doo yiŋ a wumya a yi baŋ ni man dɔɣa n ʒim nya ka a chɛ biɛhi shɛli ni kam a ni be maa ka niriba ti taɣi nina liha ai ka zaɣila maa m-bɔŋɔ ka di leei naŋgbankpeeni bɛ sunsuuni. To di zuɣu n yɛligu ŋɔ maa nyaaŋa ni ti a paɣa lahibali ka chaɣ bi kana ti puhi o. Domi a paɣa ku ʒiya ka n zaŋ bia ti doo. To amaa o ni yɛli ma ni o ka ŋun puhiri o nimaani ha maa, ka Naawuni mi chɛ ka so puhiri ma kpɛŋ. Di zuɣu ni tiri wuhi ba a paɣa sani yaa. Gaandi ka a bi dihi ma vi. N ninni ka a yɛn kuna maa. Eh? Halim, ma ti so pun tɔɣisi din nyɛ shɛm di zuɣu lan tim. A kani yɔ. Ala m-bala. Hmm. Bom shɛli pahi na. Maa mi abortion ku tooi niŋ ka ʒi koliba pia ku tooi yi ka di bi yi. Bom shɛli pahi na. Niŋ yoma. Naawuni zuɣu nasara kaman nyin gba n-ti ku che ka bini ŋɔ maa ka di ti kpɛri a mini o sunsuuni maa kaman man ŋuna man keela so ku tooi ku niŋ man lala yaha so dini vo dinni biɛri maa yaɣiya nyama Alisa tim ma bini la. Kaman yaa nasara, wula nir n-lee ku nya a ka n ku yɛli ka a min o yɛn laɣim? N yɛl a mi, yuusimiya bini ŋɔ, amaa nasara ka a chɛ ka yi niŋdi gbaŋ tu gbaŋ, gbaŋ tu gbaŋ, gbaŋ tu gbaŋ. N ni ni ka a yɛn kuna maa a paana ka a bi dihi ma vi yaa di zuɣu kuli maa a kuli ka a puhi a paɣa yaa a puhi a paɣa o bɔha nyin yɛli ma ni n ku bɔya mi na ni n ti nya ni di niŋ a daba ayi ka n nyaya ka yɛn a kana ka n wum yi daalaafee yaa man maŋmaŋa n kana ti yɛl o ni gbaai shɛm ka lee wuhi dagora maa bahi na. To Jaanji ka di dihi ma vi. Nira kuli ye ka do saa ni. Nira mi ku kpi ka piri paɣiriga. Oh, the queen! Oh, K, K, K. K like a, oh, K, I got you. Oh, Kayla, Queen Mother. Gashiya. Ah, Kayla. Queen Mother. La kan yɛra Queen Mother. Bahi suɣi. Ŋuni ka yi pa Gashiya yili booni maa? Ai, tini Gashiya m-bala. Oh, yi bindiri shɛŋa yin chani diri maa? Yes. Yi group maa? Ah, yes, yes, yes. Di Gashiya ka yi zaŋ ti o maa? Eh, eh, yes. Paɣasaribili n yɛn yɛli ya mi n ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa zomiya Naawuni ka wum n yɛltɔɣa maa. Sɔhi biɛɣu ni ka di sa ti sɔŋ ya. Yi nya ya, m bia maa ŋuna, di chɛ o ʒim ni n-yaɣi. N kala ni la yɛn niŋ shɛm n-yihi o di puuni. Tɔ amaa yi ni ŋun ŋuna, yi na pɔri pam. Dinzuɣu pahiya suhudoo ka tabigi yi maŋa ka chɛ m bia maa, ka zaŋ yi maŋ n-zali ninvuɣ biɛla zaɣishee bee ninvuɣ maŋa zaashee. Sɔhi biɛɣu ni ka ninvuɣ maŋa yina nti boli ya n-niŋ ya amiliya. N ni yɛli ya maa, yi wumdi viɛla, yi mi bi lan wum di lan viɛla. Amaa yi mi bi wumdi naan so sɔhi biɛɣu ni sa naan ti ti yɛn yɛli, Di pa shɛli ka man lan kani gba. Dinzuɣu n suhiri ya mi, yi wumya? Pahiya suɣilo. Anaya. N naaya. Man di minila kaman a yɛn ti ti la advice suŋ bee a yɛn yɛli ti mi ni di tu ni ti kpaŋsi ti binyahari maa dibu because this time a ni ku ŋmaai ma bile dee nyɛla vari so man mi na yɛm ni n bihi di tu ni kpaŋsi kaman e bindiri dirigu maa ka nyin ti yɛn na oh no a bi mali di Naawuni yuwa ka di nyɛla ti maga ʒiya maa n-nya din ni pa o ma nya n naan scatter face Naawuni ni yuwa shɛm nyɛla din nyɛ teacher maa. Ka bɛ zaŋ dɔ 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 drama dɔ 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 ka bɛ zaŋ dɔ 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 a yi bɔhi ba behind the reason no bɔrila high to shɛmiya yɛri yɛri shɛmiya man bi yɛli ni she chamiya deela bee ka n yɛri shɛmiya. Kema kanena kashena masha. Oh, webela oku. Ni mi shan ai. Una ni ai ai ge ge. International fisherman, fisherman, fisherman. Una. Eh. Eh. Ibo. Kamera. Ye kana. Mba, pumpɔŋɔ. Eh, kamina pumpɔŋɔ, kamina. Paɣasariba, ya yi kana. N na taara ŋɔ. Mba, ti ku kpuɣila nia zaaha di pali bin kpali. Di zuɣu zom Naawuni chaɣ ti kpe ka kana. Play maa yɛn yiɣi gba kamina na. Ara dila samli ka nyɛ yoli. N daa dila samli ka a yoli. A nya to yoma. N samli maa yom ya a ni daa niŋ binshɛɣu niŋ luɣuluɣu la n-zaŋ tampiɛla. Zuŋɔ ka yɛn yoa di samli. Awuna. Ma nyini n daa nyu ma n bini, mani n-di yɛn yoa n-yi samli. N ni daa nyuli maa, a daa mi din daa niŋ ma shɛm. Di zuɣu zuŋɔ. Namba maa daa garila a yaa, amaa bo, man daa pun yɛla ni di 200 200 maa dibanahi ka n daa taɣisi. To a yi a yi ʒiya ŋɔ, a yi chani tuma ni, a yi ni a bi nyari liɣiri. Amaa a lee nyari bipuɣinsi m-mali kunna nti firi taba. Bɛ o. Bawa ka ŋɔ mi. Eh? To zuŋɔ nyini ka daa yoli ka o ku nya zaŋa ka maa ni. Ka yoli ti chaŋ ti di bindirigu ka naan zuŋɔ maa. Ka daa bani ka a mali tiri ka bi tiri maa liɣiri maa. To zuŋɔ ŋɔ. M ba man yuli ka a yɛn zibi ŋɔ. Nyuli wula? M ba naanzu maa mi bɔri nyinta sabila yɛltɔɣa. Paɣa nyɛma ka n zabiri o ni. Ka wula ka n tiri o bini ka di biɛra? Nyɛ. Zuŋɔ a nyɛ a noli nyɛ di bi bɛni to. Wula. M ba wula. Zuŋɔ bahi. M ba a bi mi o bɛ? Ya zuŋɔ bahi. N zuŋɔ bahi la wula. O yiŋ ni mi o la n sani. Ma bi mi o a sani. M ba ka wula ka a niŋ shɛm maa? Maŋa maŋa. Sani m-bɔŋɔ n zaŋ a yidɔɣu kuli o. Mani n-nyɛ yili ŋɔ yidana. Sani yi kpe yili ŋɔ, mani m-mi o ni yɛn kpe du shɛli la. Di zuɣu zuŋɔ n-du ŋɔ ni ka o yɛn kpe. O nya a sana, nyini yɛn bɔŋɔ n-kpe du shɛli, amaa man sani m-bala. Zuŋɔ bahi. M ba, Nyini. Di niŋ ninkurigu nya ai. Zuŋɔ. Ŋuna n-chɛ ma. Ŋuna n-nyɛ ninkurigu. Zuŋɔ bahi. Nyɛli. N jɛla o. N ba wula n bala. Nyɛli. N tabi maa ma. N ku tooi tabigi ya. Nyɛli. Boli maa ma. N ba n ku tooi boli. Do ŋɔ n pala bee toori ŋɔ. N ba. Ka bɔ ka bɔ kpɛŋ ba. Nyɛli. Tuŋɔ bahi. A nyɛli gbɔɔ biha ma. Nyɛli. A mini pa niŋ o binyɛr shɛŋa. Tuŋɔ bahi. Nyɛŋ bɛ a ni taɣi nuu ni shɛm. N ba n ba n ba tɔgɔ jɛrim. Nyɛli. N jɛla o. A baɣa ni tima a nini. N ba n ba n ba. N buɣum na. N bɛhim na. A yɛn kparim maa. N di ku yirim maa asiba zaa ha n bi di bindirigu kum yɛn tima daŋ n di yɛn chaŋ ti da bindirigu. Man chanimi ka di niŋdi ma kamani nini sabiri maa ka n di lahi kpe dini ti dɔni ka a chaŋ ka kana. Oh, okay. Ma mi di ku kparim maa. Okay, din ŋuna ka n chaŋ ka kana. A yi bɔri kom di be firiji maa ni. Maybe today I don't get nothing, but tomorrow I go get something. Arrest them! Arrest them! Arrest them! Arrest them! Arrest people! I follow him! Stop it! Nasara. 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 Pɛlɛ ka ti shuuti noli maa o. Nasara. Nasara. Oh, my friend, come out! Hey, hurry up! Come out, my friend! Hey, hurry up, come out! Come on, come on. Come, come! Hey! Come on, stand. Stand here. Stand here. Hey! Bole be duu maa ni. Binshɛɣu ka duu. Eh? Binshɛɣu ka duu. N kɔŋ ko be duu maa ni. Man ka paɣa gba. Hi. N bɔhi paɣa yɛltɔɣa. Stand. Hey, my friend, stand here. Man zani. Hey, man zirisi. N bɔhi paɣa yɛltɔɣa. N kɔŋ be duu ŋɔ. Speak loud. Thank you, sir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oi. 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 Come, come. Hey, hurry up, come out. Hurry up. My friend, stand here. Come and stand here. Oh, get up, get up. Stand here. Hi. Hey. Boli be duu maa ni. N kɔŋko m-beni. O bi bɔhim ni a mini ŋuli gbɛra. Boli be duu maa ni. N kɔŋko m-beni. Binshɛɣu shɛɣu ka duu maa ni. Binshɛɣu shɛɣu ka duu maa ni. Hali man ka paɣa gba. A ni ŋula? Hali paɣa gba man ka. Hello? Yes, sir. Please, I'm listening. Okay, okay. We are coming. Please, sir. Thank you, sir. Bye-bye. Sir, let's go. My friend, go, go. Go inside. Tima ŋubu niŋ laafu yɛtɔɣa bɔ nyɛ tuŋo bia ku lahi tooi yɛli wum yɛtɔɣa bɔ nyɛ tuŋo bia ku lahi wum o la noli ka nyɛri bɔ nyɛ tuŋo bibil kpiri ka chɛri ninkura area mama wuma wuma la noli di yɛla mi yɛli yɛli ke ka zaasi na ku wum amin nasara n ti pahi Abdulhalim kpaŋ yɛi maŋ pam ki che ti ma ŋɔ ŋubbu kpaŋ yɛi maŋ pam ki che ti ma ma valibu. chela ka yɛli na ku che. Anti che ka so bi lahi yɛla na che.